1番線に八尾南行きが到着します。危険ですので、黄色点字ブロックの後ろまでお下がりください。1番線に到着の電車は東梅田、谷町4丁目、天王寺方面、八尾南行きです。The train on platform 1 is bound for Yayoi North by Tennoji.